semeton sareng sami sané banget wangiang titiang. Sadurung lelampahan sesolahan puniki pacang kakawitin, pinih riin, lugrayang titiang pacang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah titiang saking Sekaa Drama Gong kanti budaya pinaka duta Kabupatén Bangli. Ring rahinané mangkin pacang ngaturang ilén-ilén sané marupa carita. Para darsika sané wangiang titiang. Titiang rumasa ngayu bagia. Riantukan pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa sida antuk titiang ngaturang carita kadi wenginé mangkin. Tiosan punika, gumanti titiang nunas geng rena sinampura. Apan janten, tuna luih unjuk lungsur atur titiang ngaturang caritané puniki, dumadak dumadik Ida dané sareng sami ngaksamayang padéwékan titiang. Para darsika sané wangiang titiang, mungguing tatua carita sané praya katur ring rahina mangkin, menawi sampun kawedarang kalih kasurat mustikanipun Beruk Sakti. Beruk Sakti. Beruk Sakti. Punapi daging critanipun? Lédang arsa, Ida dané titiang sareng sami, aturan titiang nyantos malih abos-bos. Dumadak-dumadik, sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang ngledangin trumaning kampurang sikian titiang. Inggih. Wantah asapunika kadi atur titiang. Tan lali titiang pacang ngaturang parama santi. Om Suryam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu. Wow, luar biasa. Aduh, tepuk tangan sareng sami. Nunas dukungan ring Ratu sareng sami. Memang luar biasa. Iratu, Suryan titiang, Gustin titiang, pinaka roh ring kalaning titiang pentas, yén ten wénten Iratu sareng sami, punapi dadosé titiang ring Bangli. Duh, luar biasa. Niki sampun titiang bangga manggihin semeton titiang sareng sami. Duduk bersama menyaksikan seni budaya Bali. Nyak raris sagilik saguluk subayantaka paras-paros sarpanaya semeton sareng sami driki ring Bali sami masemeton. Élingang, sampunang saling hujat, sampunang saling hina sareng semeton. Wih, luar biasa gitu. Pang sing pelih titiang, titiang nak bisa viral ulian titiang pelih kok. Mangkin nak kéweh gumi cara jani, bedih pelih viral. Nak gumi jani begumi soléh. Kontén kreator, bek. Kontén kreator pada cé, Mas Tani, nggih. Kan kontén kurator nyén olah. Nah, jamané kénten mangkin tuh. Kontén kreator akéh. Pelih mamunyi bedik dadi masalah. Oh iya nya, viral ulian melah, viral ulian pelih nya. I Gulik Asmara pelih lah. Aduh, ijo laku nu idolir nah. Pasing didian lah. Eh, Gulik. Uli tuni ci ya. Bah, munyi Bangli belang pesu ci. Wéh, lekang ibu ci di Badung, di Badung. Lu munyi Bangli apa? Apa nang ci to? Uli tuni ci ya. Men ci maro. Wéh, mualek. Yé, kurenan ciné bareng. Men kurenan ciné singa. Adi singa, adi. Aduh, munyi di Bangli apa ci mai? Bareng singa. Sing yo kéto, jangan dialek. Dialek di Bangli to. Yén sing cang ajak ci melestarikan dialek di Bangli, nyén bén kenore. Bagian dari budaya masih to. Iya. Cang manyama saja jak ci. Benar. Kuala gumin ciné belén. Belén, nah. Désan ciné lén. Saja. Diastum désan ci lén saling menghargai. Nah, iya. Lakar ada nak wikan ngaosang. Lain ladang, lain belalang. Lain ladang, lain belalang. Lain lubuk, lain ikannya. Ah, tiap desa banyak mempunyai ciri khas sendiri. Oh. Dialek awang ci, di Bangli nak liu ada dialek. Sing makejang, peduli ci, oh. Mau banding sapu raine, oh. Makejang, oh. Ya, nak to ané lumrah itu. Jadi cang matakon kén ci. Orang ci liu ada dialek di Bangli, bahwa yang dialek Bangli Tembuku. Yén Bangli Tembuku, pang tawang ci. Engkén to. Yén Bangli bagian Tembuku. Tepuk di peken Pasar Éwan né. Pasar Éwan. Beli, apa-apa ke peken beli. Gitu. Mas ngomong ban di Bangli Tembuku to. Oh, Bangli. Tumén, kepakan, ngaba siap kudos, siap payu. Wéh, oke. Adi ngaba siap kudos, siap payu, ijoman pé mukut. Seperti cik pada. Coba, coba ki ngomong. Tumén, kepakan, ngaba siap kudos, siap payu. Kan nambah siap pé mukut. Adi nambah? Kudos. Kudos. Apa kepakan? Siap payu. Siap payu. Udu artiné. Tumén kepakan ngaba siap kudos, siap payu. Antugan lado. Oh, dialek antugan. Ah, tembuku antugan, Bang. Apa? Apa sapu to? Sio payu. Oh, sing payu, sing payu. Oh, pada cang sio payu, namanya musik. Oh, dua kene to. Oh, tok, tok. Antugan. Antugan. Yén Bangli Pengotan. Bangli Pengotan. Ah. Dajan kota. Dajan kota iki. Lé. Iki anu. Yén nak maceki sing nasi daro. Sekan. Yén nak maceki sing nasi. Sing nasi daro. Apa daro? Tumén. Yén to kan antugan malah tumén. Kasar kita antugan. Ah. Asal Pengotan. Iki anu Pengotan. Wah, tumén. Maceki wabah telung putaran wah sing jeman ngamah ing. Adi tiing ada yang wabah telung putaran maceki wah sing jeman ngamah ing. Ngamah ing kan? Sing man ngamah tiang. Aduh. Sing man ngamah tiang. Oh, ngamah tiang. Kali nama maceki. Kali maceki. Sampai ning lem. Bung lem sampai ning. Sampai ning lem. Su, wah sampini bisanya ngelem, Su. Hah? Maraka jemak wataline jeng lain menuju kaung. Iki tuh, adi sampi ngejuk kaung. Wah, sing ngerti. Wah, Su, sampine wah ngelem bisanya. Oh, bisanya. Mara wah jemak taline bong lain ngejuk kaung. Artine melaib sampine ngejuk kauhang. Ngejuk kauhang, ya to, lagi ngomong ngejuk kaung. Yen nyemak emer itu nak bisa belah emere. Adi bisa belah. Jemak ke suwe mere bedain. Tawang artine. Ayo. Jemak ke suwe mere bedain. Bedain. Bedangin artine. Angkala raga di Bangli nak kaya, sing ja kaya materi, kaya dialek. Kaya dialek. Oh. Ci mayadnya di desan cine, di desan cange nak mayadnya len. Gitu. Ya, gua ngawang ke di Bangli nak. Weh. Punya banyak tradisi. Punya banyak tradisi. Oh. Pasti beda. Beda. Engke to beda. Jani cang matakon ken ci. Oh. Yen ci mayadnya, manusia yadnya di desan cine. Engken. Yen ada nak telu bulanin rare, Hah? Maguling. Maguling. Yen sing cange suwe. Eh, Pak Tawang ci, yen ada nak telu bulanin rare, sik desa cang maguling. To pinaka tresna ket mapianak. Oh. Bakti ke leluhur, masih cie. Sing. Adi sing. Yen telu bulanin rare maguling, ci sing ada rare. Setiap telu bulanin maguling. Ci telah rarene maguling. Weh, maksud cang nganggo guling gitu. Oh, gitu nak matakon. Ya, beri. Yen telu bulanin rare maguling kan gitu matakon cange. Oh. Sing orang yen telu bulanin rare nganggo guling yen gitu marane. Oh, baik. Nah, meripet. Cang matakon ken ci. Nah. Ritatkala telu bulane. Oh. Pasti ci ngae banten. Hai. Nganggo pejati. Nganggo lah. Pejati katur ring Betara Hyang Guru. Misi daksina. Misi daksina. Oh, misi daksina. Oh. Daksinane mataluh. Mataluh. Yen sing mataluh sing daksina ada. Maya sijine? Sing. Adi sing. Yen ane mataluh siap, bebek, angsa. Sing ada daksina mataluh, sing ada daksina taluh, yon. Nah. Daksina sing ada mataluh. Ayo, nanti meripet gitu. Nah, jani cang matakon ngene. Nah, inggih to. Yen ada karya ngenteg linggih. Karya ngenteg linggih. Kan nganggo klabang tetaring. Oh. Yen sijine nak ngulat klabang dadi nyekin. Dadi. Hah? Mesen nyekin yang kena ngulat. Ya sing cange sing. Adi sing. Yen nyekin nak ngulat klabang pedih pasangan. Sing ngulat klabang nyekin jadi. Sing ngulat klabang nyekin cang jadi. Oh, nyekin. Aduh. Nah, cang matakon ning boken ci. Apa takonan? Ritatkala makarya ci. Ah. Manusia yadnya. Manusia yadnya. Yen di nak banjar ci, dadi nyuang nak luh satu banjar. Dadi. Dajan umah cange, nyuang lod umah cange. Dangin umah cange, nyuang dauh umah cange. Kan satu banjar nyuang nak luh. Oh, yen sing cange sing. Adi sing. To satu luh, nak luh nyuang satu banjar, sing iya bangke angin. Ben mani kemu, ben mani, ben kemu. Sing satu banjar gitu, Lil. Dan satu banjar nyuang nak luh sing tanah bangke angin. Nih nage, to nage. Mana aja né buat ribet ké cang ngomong lo. Aduh. Jani kéné, Lir. Kéngkén to? Liangé dong suba ja liang cang ajak ci. Saja. Liang, makimpal sepet. Mula. Anu to sebanding. Rua bhinéda. Makudang tiban cang mamarekan dini di puri. Oh, bener, Cil. Oh. Kehidupan cangé tetep amuné, kan. Sing taén berubah kehidupan cangé. Jeg terus, yén terus cang mamarekan di puri, bisa cang dadi apa adané orang termiskin dini di balé. Angkal cang ingin merubah hidup. Men itungan ci kéngkén jani? Ini nah. Kéngkén to? Kanggo anggén ci gén ja mamarekan dini di puri. Cang, jujur cang, mesti ngidang sing mamarekan dini. Aduh, Dik. Awak uli cerik bareng dini mamarekan, yén dadi né cang, lang dini lanturan mamarekan malu. Sing kéto. Sing kéto kéngkén yo? Cang ingin merubah nasib. Bener ci kéngkén? Magaé ke luar negeri. Woi. Ke luar negeri cang magaé pang merubah nasib cang, sing terus kéné gén gaé cang dini. Nah, kéné nah. Kéngkén? Yén ci dot melali magaé ke luar negeri, pang sing ci mabekal utang, uliang alu pis ciné kéné. Eh, sombong ci. Nah, yén pateka cang di luar negeri, berlipat ganda pis ciné karo uliang. Wah, sombong ci, berlipat ganda, bogé ci teka luar negeri, sugih, prajani lén sebeng ciné kéné, dadi mendur tembok ci majalan, inget ci mayah utang. Oh, dédé namsan cang lah utang dini. Oh, uliang utang ci, magaé ci luar negeri. Cang sing ngidang uliang utang jani. Penawang kas keberangkatan ini milih pis ini. Woi, cang penghitungan surat-surat. Pokoknya cang uliang kan kerjanya. Oh, cang sing uliang pis. Sing ngidang cang uliang, cang uliang milih uliang. Uliang. Ah, cang nang magending oyong ini, oyong. Oyong ini. 12, oyong to. Cang magending. Yo, 12. Cek nyabran rahina, kuda cainé, bakat merepak kan apa sih? Jadi ini sangetan sini nyaman sini. Guru di tiang ratu aku. Niki nyaman di tiang. Jadi usan mamarekan niki. Awinan di tiang merepak wau. Nyaman cainé. Nggih to. Amat mamarekan kenangan. Nggih to. Saja nih. Saja cai sulakan mamarekan kén gelah. Nggih to. Nggih. Idep cainé éngkén? Titiang kal magaé ke kapal pesiar Sempiang niku. Agih magaé ke luar negeri. Lapis. Kéné di puri. Orang kapal pesiar kan Sempiang. Namai malu. Napi to? Sejatiné nama utama sané keneh nyaman cainé. Utama, jelas. Utama. Nah, keneh. Napi? Dia lakar luas. Nggih. Gumanti pang liu. Lah arta brana pipis. Pang prasida gumanti lakar mertani pianak. Itu masih somah kira. Oh, sampun itu. Namai malu. Apa napi? Nah, yén cai luas sing gitu. Nggih, napi, napi? Sinah gumanti liu prabiayané bekel. Lah, ci bekel. Di LPD ampun titiang ngamprah nyinah. Oh, nyilih ci pis. Udah, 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 pis. Semangat. Nah, rama-rama tiang ini. Tambangané jani. Ampun, urin tiang. Tambangané jani, tambangan. Nggih. Nak gumanti sing ja pipis duwé. Nggih, tapi malih. Bisa cai mabaca, mapribasa ci pang prasida. Kéngkén gumanti ané ada di Kerajaan Negara. Sing ja ngawak ci ditu. Mapribasa, mamaca. Bener. Ijang ampun uning tu maca. Sekang si diri. Sekang si dua. Yén masalah niku gampang. Yén gumanti pang sing maboya, nah, kéné senang. Ketegaran gelah. Kuda ci seken kuda gumanti ci bisa maca. Apa? Dok lapang nawang. Terus? Jauh. Iya. Ah, bangras kan. Melaju né. Né, Bu. Jujur, cang nah. Kéngkén, Dok? Cang nak sing bisa memaca. Tamatan cangé nak S1, D1. Apa to? S1, D1, kalau sing tamat. S1, D1, SD. Wih, SD. Cang nak sing bisa memaca, nyanan uri-urin cang bantu to. Nyanan beteka cang li kapal pesiar. Inggih, Dan. Umah kan gaénang ci. Wih, umah gaénang ci, cang. Bang Idang cang mapamit ling puri. Nah, nah, nah. Ingat, anu. Nah, tenang. Jani gelah lakar matetegan. Pang sing pocong kurenan cai kembungnya. Apa beli bacané? Sida ci nawang. Lengar, lengar. Seken anaké. Ketumé. Bila pas jog lah, apa bawa Nih. Apa, apa? Bengang. Terus sekarang, nah, ini sastranya apa nih? Jangan, oh. Oh. Apa tadi, nah? Oh. Wah. Dua, tiga. Nih. Au. Ah. Sambungan? Kelapa. Aduh. Bulan empat gambler. Nah, seken ya dua. Nah, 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 kecil nih. Nih. Nah, nah. Ini halo, penting, penting, penting. Halo. Halo. Hah? Nggih, kenapa? Tenang, santai, santai, kampung kena balikan. Oh, Kang Gelah, nah. Nggih, nggih, nggih. Oh, apa? Apa tuh? Apa? Ini halo. Apa? Beling. Ada beling. Beling. Kenapa dasar ini? Beling. Asam lambung. Aduh. Nah. Cok, Oh, Kang Gelah nih. Mulas. Mulas. Kan. Kenyang buat ujuk tuh, kenyang. Nggih, nggih. Mana, apa nih? Ada di depan apa ini kok? Nih, apa? Ba. Ba, ba. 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 Sa jangan a. Sa. Tadi ini pecatan. Sabang. Ada bacaan sabang. Ba jangan a, ba. Sa jangan a. Sa. Ang. Ba jangan. Ang. Tadi ini ba. Ba. Sa. Pasang. Oh. Solo. Cepok saja nah. Mendingan niki. Mendingan ngaluhan, Win. Nah. Niki wau gampang nih. Nih. Hah? Ah, ampun, ampun. Perot. Perot, perot. Sekarang kok kone keluar ke negara mana? Semutan. mancing itu. Semutan tuh, semutan. Orang semutan. Kéto pang nyaman pang sida nawang. Yén mani puan lantas kemu ka negara. Ada nang raos apa men pesawat né? Nah, semutan. Hah? Eh, tolih tuh, jangan, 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 Ci. Ah, jangan, jangan, jangan. Hah? Apa? Apa, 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 titis? Apa, titis? Batis kita, nah. Wah, ya ada bacaan betitis. Batis. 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 Oh. Eh. Loh. Oh, oh, nggak apa. Wéh, Dék, kata malu monto, nah. Nah, cukup di pengidih gelah. Yén malu bukan saya lakar luas ke negara. Lan bareng-bareng melajah malu. Nah. Yén di subané diri, suba dua bukan saya. Tak kira itu, lah pusing juga mantu lakar nambah ke jalan. Melajah dumun titiang. Sekarang malu melajah. Nah. Yén buat keneh. Diguliké gumanti nak. Temen gelah di paman. Inggih. Nunas pangampura titiang Ratu Déwagung Putra. Ampurayang sikian titiang. Punika satmaka anggén titiang kagonjakan mangda sida rena katiman. Ayun Palungguh Cokor I Déwa taler manah titiang Ratu Déwagung Putra. Ayo aki, madaging sakadi atur nyaman titiang, medalé mangkin sakadi semeng katangkilin antuk titiang makasareng kalih. Napi menawi wénten baos saran, durus mabaos saran. Durus, durus. Déling titiang pawecana, mangdané sida titiang. Tangan namun nguntil pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Nah, taman jani gumanti suksma ya. Buat penangkilan paman, semuanya kayun gelah. Mapan ada di kencang. Bala, tan panata, gumanti lakar mabikang nyerah. Kita masih nata tanpa bala, gumanti sing ada guna. Boleh taman lagi lah. Jadi, suba gumanti praktiang sang gelah. Buat penangkilan paman sida tapak tangkil ngajeng gelah. Gumanti. Suksmayang gelah. Dumadak numadik lukas. Pang prasida gelah. Ucap amrih sukan wikang ratu paman. Inggih kadi pangubaktin titiang. Sareng ipun nuli. Nénten salah Palungguh Cokor I Déwa mikayunin. Duaning swadarman titiang dados parekan. Mangda setata bakti titiang. Bakti kelawan suécané sing gumanti nemu gelang, Paman. Nah, wala, ada pangidih lah kena Paman. Inggih, nah. Yén surut-surut Paman, lakar ngaturang ayu, ya, Pak. Kénkén ayah-ayah Paman, mangkin gumanti. Inggih. Palungguh Cokor I Déwa sumenia malih ring baktin titiang. Mangkin kayun Palungguh Cokor I Déwa, ngedonin sikian titiang, napi menawi wénten sarat sané gumanti jagi baosang. Gitu, napa, napa, napa? Nggih. Unteng kayun gelah gumanti naon keberan Paman. Paman, nggih, ada pangabih puriné. Tangkilin. Gelah panggilan jani, udah tangkil udah ngaji. Semeng kadi mangkin, Palungguh Cokor I Déwa, kapan tiang tangkil ring Ida Yaji, duaning wénten pangabih duéné, tangkil mriki sapunika. Bener. Gumanti raos cainé ladini. Nggih, pang tusi ngalih gelah kasih tangkil. Nggih, kadi sapunika durus. Tiang ngiring, tiang ngiring gumanti Palungguh Cokor I Déwa. Durus, durus, durus. Nggih, durus, durus. sinah. Adi rasa, kumatat kuminyit makejang, rep sirep, sing ada bani, tekén kabawané, ya, ya, wah. Aduh, lantas dini di jagat Kauripan. Manadi Maha Patih Agung. Jagat Kerta Raharja tentrem makejang, pastika urip inggih, urip inggih, ya, ya. Sarwa mula-mula utpeti makejang. Suba ané madan katur. Papan tingkah sang awerat, pastika angulati kasukan di karang jagat. Kéwala, Arya Bang sing kalah. Dadi Maha Patih Agung. Pastika masih ngulati kasukan di karang angga. Ané jani, apan ada titah Ida Sang Murda di jagat. Di puri bakal ada paseban agung. Apan pinaka Maha Patih Agung, pang sing kamalunan, harus simalu, jeg simalu. Nawak, nawak, titiang Ratu Déwa. Angob sayuwakti titiang ngeton ri samudal pelungguh. Luir kabinawa yén rehang titiang, tan péndah sakadi Ida Sang Hyang Surya tatkala nyunarin kawéntenan jagaté. Manut raris kapiatur pangabih jeroé. Napi men malih titiang aturang ring Kordéwa, rikalané medal kadi mangkin prasida ngardi kawéntenan jagaté maosana galang kadi mangkin asapunika taler yén kamanahan titiang ring kawéntenan samedal Kordéwa. Sor punika raris ring kawéntenan jagaté kadi mangkin iriki, makasami sampun ngamanggihin katreptian. Rauh ring kawéntenan para petajana, makasami dakating sumuya pangaturang pangubakti ring linggih Kordéwa. Suka rumya jaga gurnita rasa wit ing manah gelat taman. Buat sapatangkilan paman. Bau danda-danda mantri katekan ing panjak gelat. Suba nyantos ring luhur puri. Nyantos runtuh pawecanan andaku. Singgih, singgih patut Ratu. Sakémaon banget pinglungsuh titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Wéntené raris Palungguh Cokor Déwa ngesengin sikian titiang sareng adi titiang taler. Bahu danda-danda mantri sami, napi sané sarat jaga baosang Palungguh Cokor Déwa, ten nika sandang pidabdabé. Nggih, yén kamanah taler antuk titiang, menawi wénten sané pisarat, katiba raris ring titiang rauh ring para pangabih, ring para panjaké kadi mangkin sampun iti ring peta pagosana, niki sandang, sandang Kordéwa pacang runtuh nang pagosana. Wan, gumanti ada sarat ané bakal baosang. Kapining cening bagus. Nang pernah cening dadi tondén dadi pedek tangkil panunas lugra. Ati cihnané puniki Ida Yana menawi sampun rauh tangkil ring inggih Cokor I Déwa. Rasa tios puniki pidabdab. Pamekas matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Sadurung titiang matur, aksi semah pangubaktin titiang. Mangda nénten mawilan saking titiang. Rarat kémawan aji, tur maning aji mengahang ucap wibawa. Aksi semah pangubaktin. Menawi té gumanti wénten bebaosan sané dahat katiba ring sikian titiang. Sara ledang aji. Mengahang, tur maning ucap. Cening bagus, yo. Gumanti ada sarat pesan. Bebaosané tamangan jan. Demelo pesan Paman Agung muan Paman Anom. Bau danda tanda mantra. Nang kayun-kayuné. Yén pada wilang-wilangé. Anak lupa aji. Suba nyangsan-nyangsan. Tuh mawinan lagi sarat. Nyén man buin. Aji ngelah putra sinunggal kuah cening. Pantes ngentosin dengan aji. Yén indik pasuécan aji, katiba ring sikian titiang, gumanti suksmayang titiang aji. Rasa baat nampun nyuun titiang. Untuk ledang aji, mohon. Yén dados, titiang masangké dumun aji. Tapi mawon kadi punika. Duaning, yén rerahan titiang ring wacakan aut sukutaning jagat sané sampun krajagang iriki ring Koripan. Sapasira gumanti ngamel sepak siku-siku riki patut kadampingan antuk Ardhanaraswari aji. Mangkin menawi aji sampun pawikan kawéntenan sikian titiang, indik pajatukarman titiang wantah ring jagat Deha, kemawon. Maturang. Adin titiang gumanti tan prasida. Antuk titiang pacang rereh ring dija gumanti kawéntenan yadi-yadi. Nika té mawinan masangké titiang dumun aji bostos aji. Makin, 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 aduh, aduh. Daging nawak titiang matur. Yén sakadi punika Ida Déwa Agung Lingsir, nika wantah sampun patut pisan. Napi mawinan sampun? Ida taler sampun sayan-sayan lingsir. Yén mangkin Palungguh Cokor Déwa kayun ngentosin linggih Ida Sang Prabu, wénten pinaka titi pangancan, wénten sané takenin, wénten sané jaga nampingin linggih Palungguh Cokor Déwa. Kéwanten patut taler sakadi punika Déwa Agung Putra. Tatkala munggah sajeroning kaprabon patut kadampingin antuk Ardhanaraswari sakadi baosé lingga yoni purusa pradana mangda majakepan. Sakémaon sampunang nika banget kayunina. Sampunang sané ten wénten kayunina, ngiring sané wénten. Yén rerehang titiang ring jagaté akéh wénten putri-putri keraja sané tiosan nika ambil. Yén titiang aturang pangejuh ring Palungguh Cokor Déwa, yén sakadi manah titiang, cutet ja putri ring pajalakan nika ambil jani inggih Palungguh Cokor Déwa, nika mau becik. Yén pineh-pineh. Coba. Bener buka aturné Paman Agung. Tiang ané sing ada kayunan Déwa. Bilang-bilangin dumun ring serengan perhatian. Awak pupun titiang matur, aturang jagra winungu ring anggan Cokor Déwa. Manut kadi pikamkam Ida Nangké Lingsir gumanti matur. Kémaon kadi mangkin ledangang titiang langsung galah dumun jaga mapajar puniki ring titiang. Inggih, Ida. catur beliné. Kéwala uli duri nepek rasa kéné titah beliné. Yén dadi pangabih mirib beli sing inget. Kénkén pangenjuh beliné, oh ditu putrining pajarakan, nika rereh, duaning nika ané wénten, nika sandang pacang rereh, kéto atur beliné ring Ida Anak Agung téh. Déwa Ratu. Yén aliang laksanan beliné buka jani, né madan jelema nyungjung satru ngandap ruang, beli inget ké. Kénkén pidabdab agung pajarakané, kalané ngrejek gumi gapurané, nu inget beli, makawinan brasta kayang jani, dija Ida Déwa Agung Istri mriki, sing agung. Adén bener matur. Jong. Jong. Sing buungan cai setata di Paseban Agung bakal nyelekang nyambut. Oh. Dong ané malu. Sing sandang ingetang kéto. Yén kal maju gumié, yén kal melah gumié, nu ingetang ané malu, bin pidan lakar maju. Wayah saja satuan cai. Yén bakat logdah cai dini di Kauripan. Mula lontar majalan ka sengguh cai dini. Yén dadi ban beja dah. Ya isidang karang ke, apa ada di griya, apa karang patian, ya diksai di boé. Kénkén to. Yén dadi ban karang kepatiané, ganti aji griya kéto. Kéwala yén suba né dané madan ngadeg sulinggih, ngelah dané madan griya, kéwala las, I Agung ngelah mlajah, lan ka griya, ka griyan Yanomé mlajah nah. Tiang gén merpati nih. Pamekas anaké buka gelah. Kéto masih cening. Men cening kéto. Yén gumanti sampun sarat kedek, kayun aji mangda titiang pacang nyakra werti nyakra dalem kiring kauripan. Titiang sairing aji. Nah, sakemawon. Mangda prasida mangda titiang macecingak ngeton punapi prasida padakian sami. Riwekas. Risampun titiang mandeg nada niki. Mangda prasida titiang kinucap amrasukaning ikang geran aji. Banggiang titiang maseselan dulu. Mangda uning punapi prasida kawéntenan panjak niki kauripan aji. Nanging atur cening trima anak kuasa. Selekin malu panyak-panyak wewidangan. Ajiné, kéto masih cening. Pamati déwa. Pang sida rahayu. Donyén makelo nyén anaké buka déwa. Pelaju. Sajeroning punika aji. Menawi to aji sampun pawikan uning punapi gumanti oneng-onengan titiang. Titiang wantah mapikat ngrereh paksi aji. Nah, yén ingkang kat, niki parekan guru mangda kalih. Mangda prasida ngiringang sikian titiang. Nah, yén kita majalan itu. Sampunang sué pelungguh Cokor Déwa lunga. Man, sing sandang suméné, acepos. Mangda gelis, rauh ring pajarakan, ambil angyak arana suari. Ini, Man. Ini, Man. Ini, Man. Ini putra telah. Oh, ya. Sing pelih atur. Ngudiang ané sing ada bakat baca. Pamekas putri pajarakan. Mirib to pejatuh karma niki cening bagus. Walau kéné, nggih, tunas walau patrone. Paman apa pang prasida teked di pajarakan. Banggiang, banggiang titiang mangda ka pajarakan. Man, ya. Itu. Gelah nyantos. Nggih. Kénkén ja to. Yén pepineh ban Yanom, Rasa suba bek kompék beli ngaba ané madan kemenangan. Sing tolihan mirib nyén ada di sampingé. Yén suba rumasa kapining déwéké padidian né madan ngelah menang. Kondén karuan. Apan nu niraga bumi nu makincer buka jani, idup nu né madan ngaba né madan pamineh, da diolas. Adéng-adéng ngaba paminehané tumbuh nah. Da cumager kapining ngaba menang. Nah. Oh, kénkén. Berek wus ketundu kedék belié. Yén cara bola-bolaé no. Ngajanang, ngelodang, ngangidang, ngawenang, palang kuning, palang gadang. Kéwala pamuputné, jeg di bola baraké, jeg ia, jeg bah. Kuwi mesin, Nom, pang cai nawang. Ia, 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 bang, kal ngejuk bé di telaga, wé. Kénkén carané, yéh telaga bang gileh ning, tunjungé pang sing mati, béné pang bakat, to yén sing dak gula, wikan sing ja kal bisa. Oké, to. To pepineh Agung kéwala ingetang. Di guminé nu ada angin, pét pradé dinyul Widi, diastun suba ngoyong bolan beli di palang gadangé. Yén ada angin agigis, dinyul Ida Sang Hyang Widi nak bisa maglibeg kal bolan beli. Saja cara satuan beli, yén ngalih bé di telaga. Ulian winayané suba mirib rumasa kapining déwék, incep di sajeroning adnyana, makawinan pang nyidang ngalih bé, pang sing kanti mubek telaga, pang sing kanti tunjungé mati, kéto. Liu pertimbangan beliné kéwala kéné nah. Uli di kijapan matan beliné suba kena nyidang I Anom Narka. Yén cara majalan di tongosé cepet. I Anom tekulih kaja, I Agung tekulih kelod. Sing ada tongos mimpas, lan ditu pada galahé, aduan ditu, nyén ané bakal kalah. Aduan, aduan, aduan. Sing buan dadi dayu wetan ya. Kénkén. Uli di malu dadi telik tanem di kauripan. Pang sida ja. Waké. Mesikang jagat pajarakan lawan kauripan. Jak ngening dayu ya, Bang. Jak ngening.